Awo William Pettigrew na paokaphā khuiphunglaga Tangkhul ngaleili ungkazang chitharan, awunga Awo Raihaona Awo Pettigrew li awui mission sākhavai, a pamkhavai apam chikā khami kala ali yarmi kahaiya ngalei mission compound hi ithumna yangngarumkhavai sāsa. Awo Pettigrew ungkazang chitharan apam hi ngahong sālāk eina shangkha pamkhavai apam sāsai da hānga. Kala chimang machila khari apam akhala ngasāya da hānga. Ngachee ngachamlāk kahaiya apam, mi khipānakhanala aphei makarsang khalenga, mazang khalenga apam chi Awo Pettigrew li awui mission sākhavai mi. Kha Varivarali katheiya, Varivarali khangachika, khangacheeya pao kazata Awo Pettigrew na seihā sāmamānlaga awui mission ot manga haokaphok atamli, okathuiwui khangachee khangacham kala makaphā makathar kala shangkha china khikha masārarmana. Hiva Tangkhulwui vang testimony tamkhui kapaiya kahak akhana kaji hi hāngngai. Kala okathuina reisang mamānda Varivarana Tangkhulnaobingli Awo Pettigrew li chihorālaga mik rak khangasakaya aja Tangkhul, ima Tangkhul, watom ringshongla chuilāk eina zatdalei. Kala okathuiwui kashāng kathemwui shongdala chuilāk eina zathaira kho. Kha manglārin, Tangkhulwui manglārin kathāda, kathāda zatlākdalei khala? Aja Tangkhulnaona Varivarali kathei mik kharak samkaphang, hithāda okathuiwui kakashung chili ngaphamlaga zatda khalei hi apam hiwui eina haokaphokna. Chieina apam hili yaothuirālaga seihāla rāsākhuisa. Tangkhul, ima Tangkhul Baptist Vareshinaobing, khokkha masārarla leida khalei Awo Pettigrew na apam hili hashim harim eina ot sālaga, mashun ngayā mapikhuila seihā sālaga, sārai kathi kharinglila mangacheela ngasungkhuilaga sākhamiwui atheila, chiwui sāmanla kaji hi phaninglaga wukkhananglāka. Tangkhul Baptist Vareshibing, machuksa, mathukhaosa. Ithum pheokhami, chikhami leikashiwui alungli ningkha khokkha sālaga Varivarawui wungram semkharumkhavai sāsa cho. Ya, ningai khama, ithum pheomilo khaosa cho. Leikashi Tangkhulnaobing, khiwui vang eina ithum akha eina akha mapheomilo khararthumna khala? Khiwui vang eina ithum akha eina akha maleishimilo khararthumna khala? Ya, pheokhami, chikhamiwui alungli ithum khokkha yangkha sālaga okthuivākhavai sāsa cho. Mi kachungkhana mission compound leiya kaji theiya. Makatheila kachungkha zangpapama. Makashāla kachungkha zangpapama. Shāhailaga hili marātheikhararla kachungkha leipapama. Kala association na ngateingarok haokida marākathei, makathei Tangkhulnao kachungkha leipapama. Awo Pettigrew na paokaphā rāyaosangkhami, a rāngasāmkhavai apam hilāka. Ara building kahāhā, building khamathāthā, infrastructure khamathāthā tarākha semsanghaira. Ringphāi Vareli masotmida lei. Kha ithum Baptist Vareshibing, ima Tangkhul Baptist Vareshibing, khokkha sālaga leisāsi kaja, pamsāsi kaja, kayākha mathāra to.